Oto Maryla. Chodź, śpiewaj. Chemara piękną piosenkę. Proszę pana, no wyjechał Chemar i nie powrócił nigdy. Gdzie po raz pierwszy Małgosia śpiewa tą cudowną piosenkę. Głos Maryla, tyle razy opiewana przez naszego wieszcza Adama. Zakochany był nieprzytomnie, do Tuchanowicz przyjeżdżał do mnie. Kudłaty był jak litewski łoś i tylko w oczach już wtedy miał coś. A nie wyglądał jak z bajki Królewicz, który pannom po nocach się śni. Nazywał się Adam Mickiewicz i swoje wiersze deklamował mi. Świteziankę i Powrót taty, bardzo ładne poematy. I napisał mi do sztambucha: słuchaj dzieweczko, ona nie słucha. Lecz gdy o rękę poprosił mnie, usłyszał nie, co to, to nie. Wtedy w altance dostał rekuzę, pożegnał mnie, przywitał muzę. To jedno nie, to moje nie, to jedno nie, moje nie w tym momencie. To ciche nie, to krótkie nie, wzbudziło geniusz, co drzemał w talencie. Cóż to się stało w tej pierwszej chwili? Już jakiś Adam nie ma jakiejś Maryli. Dlatego, że ją kto inny dopieszcza, literatura zyskała wieszcza. Literatura, literatura, to nie jest tylko zasługa pióra. Trzeba dziewicy, która wie, kiedy poecie szepnąć nie. Kiedy o tym tak myślę dzisiaj, to tylko ja i Śniadecka Ludwisia. Myśmy zrobiły to we dwie, chociaż jej łatwiej to przyszło niż mnie. Lecz ona także wybrnęła z zasadzki, kiedy poecie przyszło sprawić ból. Jej dziełem jest Juliusz Słowacki, a bez niej byłby mamin synek Jul. Temu już się dziś zaprzeczyć nie da, moje dziady jej Lilla Veneta. Mój pan Tadeusz, jej król duch, to wszystko wyszło od nas dwóch. Zygmunt Krasiński, ach przykry dreszcz, też duży talent, a słabszy wieszcz. Lecz to niestety nie jego wina, przysięgłabym, to ta delfina. Od rana tak, w południe tak, wieczorem tak, bez szczególnych perswazji. W ojczyźnie tak, na emigracji tak, i człowiek nie miał do bólu okazji. Sam przyznał, że przez delfiny czary Bóg mu odmówił tej anielskiej miary. Szczęściem dla niego świat go umieszcza wprost dla symetrii, też jako wieszcza. Literatura, literatura, to nie jest tylko zasługa pióra. Trzeba dziewicy, która wie, kiedy poecie szepnąć nie. Literatura tak się upiera, idź panno za mąż za pód kamera. A gdy poeta u stóp łuka, szepnij nigdy,